apha emhlabeni. Ndibulisa nonke uKristu. Abantwana benkosi, nje ndithi makethethe nabazalwane ungavuselela nje ngengabonke ngamantokosi. Siyavuma abazalwane ukuthi azikumnandi kuba uThixo esithandile. Kodwa nje ivuselelo kokuba xa ninoyiqaphela kakuhle akaluthandanga uThixo. Hayi tu. Abantu bahleli bona bancoma ukuthanda uThixo. uThixo uyamthandisa abantu. Amen. Nangoku nina nizikekisa nifuna nakubani. Kuba uThixo uthanda ntoni? Yinto leyo engasenza abazalwane bayiqonde. Kona thina asizangazokwenza umarhamelo. Kuba uKristu ushiye thina. Hayi bangento bamakeke ezikuthi kuba azokwenza la msebenzi. Wethu azokwenza umsebenzi wabuya waqhubekeka ngala msebenzi. Kukho laa ndawo ithi uthe ekuxhonyeni kwakhe kwafuneka amilo kodwa wabuya wasebenza kumilo kamoya. Kule xesha anakhe wabuya esithi dabhanani ukuthi besentliziyweni kexakathi ebezokwenza ke lo msebenzi ebezowenza ngoba wathi wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ngabantu ngancama unyana wakhe kuphela. Abefikile ke lo msebenzi uThixo usatsho ke namhlanje kuba uThixo usathanda ihlabathi uncame nina niphulukane nobubomi obumnandi basehlabathini ukuze nizoba zizibonelo nisenza liphila ubuThixo ukuze abantu bayozelelele. Ngokuba Thixo ufuna lonke ihlabathi libe liqolile. Kuba funeka nonke siphume thina sibenza abantu bonke babe ngabafundi babo. Akukele xa sinoba ngabafundi babo abantu babe kanje apha phandle kunganjani. Ngalokho igama lenkosi. Kodwa ke kukho into abazalwane esifunda basilumkele. Xa size apha malifumane ke ngoku injongo le kaKristu. Yena sefikile abe elapha abazalwane. Uthe nje abe ebhaptiziwe laqala ihlabathi ukumkani ihlabathi kumnandi. Wathatha ngomoya wasiwe entaba. Waqala uSathane wafisana noThixo uqobo. Kodwa akuphume entambo kwezaa ntsuku waqala ukuba makaye phezu komlambo. Wafumana abafundi phaya okanye amadoda elowo. Lithi ilizwi lakhe, yizani nindilandele, ndizawunenza nibe ngabaloli babam. Anizawuziba ngabarhamente. Unenjongo enkulu uThixo into yokokuba ningapha bazawuphuma. Uthethe masihlaleni apha eJerusalem ukuzafika apha kuba nizokombathiswa. Ifunde kumzalwane ohleli apha akahlali nje uxoxisisa into zalapha kufuneke mpila. Ngalokho igama lenkosi. Le nto yokungemki kwabazalwane bathanda ukuhlala eJerusalem yile simane sidejika-jika izinto. Side ngokufuna into yoba abo bazalwane banenendawo nabo bazalwane banendawo ngoba ngokwaneenjongo zosuka bakhuphisane ime ngqi inqwelo yohambela phambili. Kanti eyona njongo umzalwane uzengela njongo kaKristu yokuba ibebizelelo apha ndizowuthatha amandla kaThixo lazobhathiswe lilizwi lenyaniswe efuneka sinalo
Ayitokuba sigcwalise laa mfuno kaThixo. Nizokwenziwa kwabazalwane. Makathi umzalwane agcwala, makaphume, azonike iripoti ngelo xesha. Hayi sibe lapha, sabona bazakwenza ikhuphiswano sisodwa. Ngubani umntu obashumayise kakhulu namhlanje bahlala phantsi? Ayifuna uba sithetha ezinto zinge sithangana ngayo nomzalwane omileyo. Makenzele into yokuba abazalwane mabakhule bazokwazi ukumelana notshaba olungaphandle ligwelise ezimpilweni zabantu, sibakhulule kamatyethanga kaSathane. Bantoke igama lenkosi. Zizinto ekufuneka sizazile. Siyamnquma mani. Uthixo wethu omkhulu, uThixo wethu ongakanani. Ilizwi likaThixo bazalwane lifikelela into yokokuba ngoku linanivileyo igama lenkosi xa lichazwa naze nakholwa. Hayi thina sifunekanga ngoku sihlale kulo. Bendicela fundeni njena kumaHebhere 6. Sathana nabazalwane masibonisane ngokuba siphumile. Liyasongamela uzotsho ngalowo inhlabathi. Naba singafika sijonge kwezi cawe sofika zinintsi mnandi. Masingaqhayisi ngokuthi xa simbalwa kaloku thina sifuna. Asifunelanga loo nto. Funeka ngoku singafunwayo kodwa thina sibathanda. Asizokuthatha bona sihlale phansi singafuni uyakuvakalisa lokudlulokona edala. Kuthiwa phumani ke ngoku. Sozenza abafundi zonke inyanga. Yilizwi elo elimileyo apha kuthi. Ekufuneka umntu ngamnye nawe uyashumela, nawe uyafundisa, nawe uhleli phantsi emamele, umamelelela okokuba funeka ndide ndiphume. Ayobandla lasemingubeni. Libandla langaphandle. Aba ngaphakathi kuzawushiyeka abantu abanesibabalo sokwazi ukwayisa abantu ukuze ke bafumbathe amandla okuphuma bafeshane nehlabathi beliguqulela kuThixo. Sezito besesefunda namhlanje. Nanti uPawulos efundisa phaya eEfeso. Ngosengasaya njengesafuna. Kodwa waletha igama likaThixo laphakama kakhulu. Basuka abantu bonke boyika nabafuna ukusingalisa boyika. Mabonke igama lenkosi. Ngoba nakudala kwakuthiwa ke intlalo yebandla lalihleli limoya mnye. Mabonke igama lenkosi. Okuhlala lindaweninye kuthiwa kwenzeka izimanga ngalo ezibonakalisa amandla kaThixo. Mabonke abazalwane. Loo nto yenza into yokokuba abantu balijoyine ibandla imihla ngemihla ngoba lalithibekile lingagqunyanga ngamaholo. Kuba ngoku kuthiwa umhlangano usemanfletha. Eyona nto funeka bayiququzelele phaya mabaququzelele abangakholwayo bazobukela nokuva ilizwi likaThixo. Singabi nantono kokuba kwekho kuzawusuka kuvele obani basenyokanyonke. Enye igame apha sisenabazalwane sathi sesibizile ndabiza nezitishara ngabefundisi ndabulela uba zingezanga. Hayi ndabulela uba zingezanga ngoba le ibonakala lesihleli ngayo yaba lihlazo elikhulu. Ndabulela uba zingezanga ngoba ngoku ngebe bathathe bandigqumelela into kungaphinde sixelele ngaloo. Ngalokho igama lenkosi. Ifune loo nto ngoku abazalwane bamkele nokuyaphi na. Iphele laa nto yokokuba ndinomdla wokuya bangabiwa kuyo. Kodwa engqondweni ngaphakathi akayeli hlobo lwakhe. Uyele okokuba ke ovutulubani ngoba uyamazi ubani unezandawo apha ekhulweni wakhe. Uyovuthulula ezandawo kuphikiswane kube nzima kufuneka kugxothwane. Umfilo akaxoki phaa nazo bakhona ubaba eTumakala.
izigidi zasephaya noba zasekofaya abagibele phaa kodwa benezinto abahlukahlukene ngazo. Indlela abalwa ngayo phaya athi omnye njengoba wena ukuzibhala ezam ndibhala ezakho umntu ebekwazi uzoma athi kaloku khumbula le nale athi omnye sude kaloku ndinololo hlobo aliyi umntu alwe phaa phantsi kwafuneka ongaziphakame imani khaniyeke yonke laa nto athi sasehlaleni imani khaniyeke yonke sike sichaze malibonke igama lenkosi waba umntu phaa wayezele ngokuzazi izinto omnye usekabo into ndiyakwazi apha elokishini omnye phaa apha ebalini uthi ndayazi wena iindlela zakho bonke bakuthiwa ngabazalwane bengekho mntu waqala iinto ezimbi ke bazalwane kodwa ke bawufikile umvuzo bakwenza ezaa zinto ihlabathi lide ngokufuneka lime ude unqandu ngabantu befemeli hayi ngoku into mina ndizokuthethisana ngeento zinto hayi sidiliwe loo nto ngoku hayi funa sinikeninke eKristu ngade lema sandingakhange ukusuka ndilamle wazothi omnye utata eselizawuphakama ndithi khani sishiye lihambe sike sidlale lapha ekhaya kuba ngoku ndizolwa ngeento zenu zangapha kwesikolo. Yilaa nto sithi ke make size apha siyazi into yokuba sizela ntoni singathi size ecaweni sizobukela umfundisi ozawuphatha ibandla lakhe esenza zonke izitayile ejonge nasetivini namhlanje ubone ukhayisela izwe lonke abadlathenge into abathanda ngayo kodwa apha size enkosini yethu uKristu eyona njongo ngoku sifuna make sikhangeleni nako ke siselane ngento esithileyo nokukho bethu kule ndawo malibonke igama lenkosi angazi nokukhona nadonke bethu abamba Hebrew 6 verse 1. Hebrew 6 verse 1. Endithi ngoko masithi siyeka elengalo ilizwi elithetha ngeKristu. Oh, come on, because there's no bigger. Kuba abo bakha bakhanyisela basiva isipho sasemazulwini babe ngamadlelana ngumoya oyingcwele bayiva incasa yelizwi elihle likaThixo kwanamandla ephakade eliza kubakho bazababuya bahlele akunakwenzeka ukuba babuye bahlaziyelwe enguqukweni ekubeni bephinde ukuzilethelelela emnqamlezweni unyana kaThixo bamhlaze ekuhleni Chapter 5. Chapter 5. Verse 11. Oh, verse 11. Esinendawo ezininzi zokuthetha ngaye ezilukhuni ukuchazwa ekubethi mina nabamuthuntu indlela kuba nakuba benifanele ukuba ngabafundisi ngenxa yokuba sekumzuzu nakholwayo. Masiqaleni phaya iza kuthi bazalwane babekumele ngoku sesingabefundisi ngenxa yokokuba sekumzuzu sakholwayo inentsingiselo ke nam akapheka ngokufundisa apha makungathi qatha abaphasta noreva zonke zanto zibizwa apha umfundisi balapha iba nguwe phambili ube sisibonelo kuba uyazazi into zalapha abantu babonela kuwe ungakwazi ukubanceda ngeento zonke ubufundisi balapha kulapha ayikokuthetha malibonke igama lenkosi ubufundisi balapha bobo okokuba kabe nguwe phambili laa nto athi uKristu yena uhamba ngaphambili
zona ziyamlandela. Malibonke igama lenkosi. Ithetha ukuthi zimlandela nje, zibona phaa kukho ingozi, zibona phaa kujikwayo, zibona phaa yonke into eza kwenziwa kulo uzikhokhelayo. Kuthiwa ke ngexesha ebudala sesilapha utsho ukuthi ufumana ukomelezwa nokuboniswa ngazo zonke iindlela zenkosi. Kumele wena ngoku songuwe ngokokumzekelo kwabanye abantu akusekho kuqhubayo. Kuthiwa kungenxa yethuba esekudala umzalwane lapho. Loo nto ethetha lo mzalwane ithetha ukuthi kukho abafika abahlali abazanga nozawuphonononga. Kunyanzelekile kube khona imibuzo ukwenzela into yoba yonke indawo eqhawulayo noba waguqoba nabantu ubuya kwakho ubuya unemibuzo wakufuna ukudwala ukuze ukwazi ubachazela ngandlela